kula ayah duruni ya. Ing yen to ndugeni setan ni ing kula. Kalau kamu ingin tahu bagaimana bahayanya setan, cukup kamu memahami satu firman Allah ketika Allah mengajarkan satu doa kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Allah mengajarkan agar Kanjeng Nabi mohon perlindungan kepada Allah dari godaan setan dan mohon perlindungan kepada Allah jangan sampai setan itu datang untuk mendekatinya. Atau tinggal bersamanya. Yahdurun itu hadir. Hadir ini ada bersamanya. Bahkan begitu bahaya setan sampai Allah perlu mengajarkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, nabinya, untuk berdoa mohon perlindungan dari setan. Fa'adha mengkau tawiki khairul alamina, sak bagus-bagusnya, sak api-apie wong ngalam kabeh. Wa alamahum wa a'lamuhum, lan paling pintere alamin, wa aqaluhum, lan paling cerdase alamin, wa afdaluhum, lan paling unggule alamin indallahi ta'ala, mugi Allah ta'ala yahtaju butuhake sapa Kanjeng Nabi ma'adzalika sertane mengkon-mengkono sebagai manusia terbaik, manusia yang paling alim, paling cerdas, paling unggul, butuhake ayastaiza ing yen to nyuwun perlindungan sapa Kanjeng Nabi billahi kelawan Allah min syarri syaitan saing eleke setan. Fa kaifa bika monggo kepriye bika kelawan sira ma'ajalika sertane goblok ira wa naksika lan kekurangan ira wa ghaflatika lan kelalaian ira. Ini Kanjeng Nabi ini manusia terbaik, manusia yang paling unggul, paling cerdas, paling alim, toh masih membutuhkan berlindung kepada Allah dari jeleknya setan. Nah, bagaimana dengan dapuranmu, dengan kegoblokanmu, dengan kekuranganmu, dengan kelalaianmu, lebih-lebih lagi. Ya, artinya kamu jauh lebih membutuhkan mohon perlindungan kepada Allah dari setan. Wa amal khalqu, anapun utawi makhluk, fasbuka mongko iku nyukupi sira fihi min dalem makhluk annaka tasna sira iku lau khalatahum lamun nyampuri sira hum ing makhluk wa wafaktahum lan nyetujoni sira hum ing makhluk fi ahwaihi min dalem pira-pira kepinginane makhluk asimta mongko dosa sira wa afsatta lan ngrusak sira amra akhiratika ing urusan akhirat sira wa in khalaftahum lan lamun nulayani sira hum ing makhluk taibta mongko payah sira capek sira bi aziyatihim kelawan pira-pira pilarane makhluk wa jafawatihim lan pira-pira begedute kembegedutane makhluk kewangkotane makhluk wa kadar talan gawe butek sira aleka ing atase awak ira amro dunya kae urusan dunya ira summa la ta'manu nuli ora aman sira ay yuljiuka yen to mojoake meksa sapa makhluk ing sira ila mu'adatihim maring musuhi makhluk wa munawatihim lan gedhingi makhluk fataqo mongko
tumiba sira fi syarrihim dalam eleke makhluk. Ya. Adapun tentang bahayanya makhluk, ya, kau bisa memahami, cukup bagimu untuk memahami bahayanya makhluk itu dengan kenyataan bahwa kalau kamu bercampur dengan makhluk dan mengikuti keinginan-keinginan makhluk, keinginan orang banyak ini, kamu akan berdosa dan merusak urusan akhiratmu. Dan kalau kamu menyelesaikan mereka, kamu akan capek dengan aniaya yang mereka lakukan kepadamu, capek dengan kebegedutan mereka, kebengalan mereka, dan engkau akan membuat keruh urusan duniamu. Ya. Kemudian ada resiko bahwa engkau akan terpaksa bermusuhan dengan mereka, terpaksa membenci mereka, sehingga kamu juga masuk di dalam kejelekan yang sama seperti kejelekan mereka. Ya Allah, wingiku kemarin itu ketika orang ribut-ribut politik itu, cebong kampret itu gimana coba? Ya. Kalau ikut-ikutan cebong musuhan sama kampret, ikut-ikutan kampret musuhan sama cebong, enggak ikut-ikutan dimusuhi dua-duanya, kan repot. Kok bisa begitu itu? Malah kemudian dipojokkan. Yang tidak ikut-ikut aja ikut disakiti, hanya karena tidak mau ikut-ikutan mereka. Apalagi kalau kita ingin mengajak kepada yang lebih baik, malah tambah. Kalau diingatkan jangan begitu, tambah muring-muring. Tambah menyakiti. Seperti Kanjeng Nabi Muhammad, karena Kanjeng Nabi memang ditugaskan oleh Allah untuk membimbing makhluk. Kanjeng Nabi mengalami kesulitan yang sama. Misalnya ketika Kanjeng Nabi pergi ke Thaif mengajak orang-orang Thaif untuk beriman, dan mereka tidak mau, dan mereka itu tidak cukup hanya dengan menolak ajakan Kanjeng Nabi, mereka menyakiti Kanjeng Nabi. Ini anehnya makhluk. Diajak kepada iman, kepada yang lebih baik, mereka tidak mau, tapi tidak cukup hanya dengan tidak mau. Mereka menyakiti yang ngajak. Kanjeng Nabi itu disakiti. Padahal nek dijak mau ya wis ngono ora wis to. Mau menyakiti piye? Kowe umpamane ana wong lagi do kumpul-kumpul, ayo do melu aku ning Jakarta. Ngono anggere muni mau ora wis. Lah kok terus kowe dikepruki gendeng ngomong. Lha apa ngajak-ngajak ning Jakarta barang kok dikepruki. Itu dialami oleh Kanjeng Nabi waktu ketok. Ini makhluk itu begitu. Kalau diselisihi ngamuk. Dan kemudian cenderung menyakitimu sehingga urusan duniamu jadi kacau balau. Seringkali juga dari situ kamu terpaksa juga harus bermusuhan dengan mereka, membenci mereka. Akhirnya kamu jatuh dalam kejelekan yang sama seperti kejelekan mereka. Dalam hal saling bermusuhan dan saling membenci itu. Wali annahum lan kana sunne makhluk iku in madahuka lamun muji sapa makhluk ing sira wa azamu kalan ngagungake sapa makhluk mulyaake sapa makhluk ing sira akhafu kuwatir ingsun Imam Ghazali alaika ing atase sira al fitnata ing fitnah wal ujbalan ujub berbangga diri wa in zammu kalan lamun maidu mencela sapa makhluk ing sira wa haqaruka lan menghinakan sapa makhluk ing sira akhafu kuwatir sapa ingsun alika ing atase sira al hazana ing sedih susah tarotan ing dalam siji wektu wal ghadabalan bendu lighairi taala karena saliyane Allah taala ukhra ing dalam wektu kang liya wakil amra ini utai
hale wakilal amro ini hale utawi karone perkara loro yaiku susah lan bendu muring iku afatun bahaya muhlikatun kang binasaake kang rusak ya. Nah kalaupun makhluk ya, masyarakat orang-orang memuji-mujimu, memuliakanmu, itu dikhawatirkan kamu menjadi besar kepala, ya, menjadi ujub. Kamu justru mendapatkan fitnah, cobaan karena itu. Ya. Sementara di pihak lain kalau makhluk itu mencelamu, menghina-hinakanmu, itu dikhawatirkan kamu jadi merasa sedih. Ya. Kemungkinan satu kali merasa sedih atau kemungkinan lain kamu menjadi marah. Dan dua-duanya sedih ataupun marah. Ya. Dan kemarahan itu kemarahan bukan karena Allah, kemarahan bukan karena Allah. Ya. Sedih bukan karena Allah dan kemarahan bukan karena Allah. Ya. Sedih karena apa? Karena dirinya dihinakan orang. Ini bukan karena Allah. Marah karena dihinakan orang bukan karena Allah. Ya. Ini dua-duanya adalah bahaya yang bisa merusak ibadah. Ya. Sayyidina Ali karamallahu wajah itu pernah dalam satu pertempuran beliau berhasil memukul musuh sampai tergeletak. Ya, sebetulnya tinggal jus modar musuhnya sudah ya, tinggal dihabisi gitu saja. Tapi begitu musuh itu tergeletak belum sempat dihabisi, si musuh ini meludahi muka Sayyidina Ali. Wajahnya Sayyidina Ali diludahi, cuk. Nah begitu mukanya diludahi Sayyidina Ali kelihatan marah, tapi kemudian malah pergi, nggak jadi dihabisi musuhnya itu, ditinggal pergi musuhnya. Lalu ditanya orang, jenengan gimana? Itu musuh sudah tinggal dihabisi, jenengan malah tinggal pergi itu gimana? Enggak jadi jenengan habisi. Kata Sayyidina Ali, dia meludahi mukaku. Dia meludahi mukaku. Loh lah itu kan malah justru kurang ajar begitu kok enggak dihabisi sekalian. Loh gimana lah, aku terus marah. Aku marah kalau aku menghabisi dia, membunuh dia waktu itu. Aku membunuhnya bukan karena Allah, tapi karena marahnya nafsuku. Sayyidina Ali menghindari kotoran dalam ibadah karena bertempur itu dalam rangka ibadah lillah. Ya. Apapun yang dilakukan termasuk membunuh musuh dalam pertempuran itu lillah. Beliau menjaga betul itu sehingga kemudian ketika merasakan kemarahan pribadi dari nafsu, beliau justru menghindarinya. Ya, karena itu merusak ibadah. Sumazkur nuli ilingo sira halaka ing tingkahira ma'hum serta makhluk ba'dama sirta ing dalam sakwuse oleh dadi sira fil qabri ing dalam kuburan bisalah sati ayamin kelawan 3 dina. Sekarang coba pikirkan, kamu nanti sudah mati dikubur, sudah dikubur. Nah setelah 3 hari, ya, setelah 3 hari ini mungkin cara wong Persia, dalam masyarakat Persia, ya. Perhatikan nanti, setelah 3 hari, kaifa yatrukunaka, kepriye ninggal sapa makhluk ing sira, wa yajurunaka lan nyingkiri sapa makhluk ing sira, wa yansunaka lan nglalekake sapa makhluk ing sira, wala yakadun lan ora parek-parek sapa makhluk yazkurunaka eling sapa makhluk ing sira, kanaka kaya stune sira kulam tarahum ora tau
weruh ing makhluk mau yauman ing dalem siji dina walam yaro kalan ora tau weruh sapa makhluk ing sira falayab kok mongko ora keri hunalika ing dalem kono illallah subhanahu wa ta'ala kejaba sapa Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang pikirkan kalau kamu mati sudah dikubur setelah 3 hari, lalu orang-orang ini meninggalkanmu, nggak ada lagi yang mau nungguin kamu di kuburan, nggak ada lagi yang mau mendatangimu, mereka melupakanmu seolah-olah tidak pernah kenal denganmu. Dan sehingga tidak ada lagi siapapun yang ada bagimu pada saat itu selain Allah Subhanahu wa taala. Ning Jawa saya lumayan. Iku tahlili terus saben dina ngantek 40 dina, lumayan kan tahlili terus blancaki. Engko 100 dina ditahlili meneh. Setahun ditahlili, 1000 dina ditahlili. Lumayan ning Jawa. Mun beja-bejane mayit Jawa iku niku. Mayit Jawa iku ditahlili terus mayit liyane Jawa iku rada ngenes. Insyaallah. Mayit Arab dina iki walah wis ngenes-ngenes. Kubur tinggal prung ora ana wong peduli. Semua orang melupakanmu. Seolah-olah kamu tidak pernah ada. Sehingga tidak ada lagi siapapun bagimu saat itu selain Allah. Nah, afala yakunu mongko ana ta ora ana iku minal ghabnil azimi setengah saking kerugian kang gedhe apa tudia yen to ngilangake sira nyiak-nyiakake sira ayyamaka ing pira-pira dina ira maha ulail khalqi sertane mengkromono diapuran makhluk ma'aqillatil wafai sertane sithike pemenuhane makhluk terhadap kebutuhanmu. Wafa itu memenuhi kebutuhan. Wa qillatil baqa'i lan sithike langgeng mahum sertane makhluk. Ya. Wa tatruka lan yen to ninggal sira khidmatallahi taala ing ladeni Allah taala alladzi yarji'u ilaihi kang bali ilahi mare Allah wal amru urusan wahdahu hale ijene Allah wala yabqalan ora keri laka kedue sira illa huwa kejaba sapa Allah abadal abdina ing dalem selawas-lawase wal hajatu hale utawi hajat kulluha yus kabehane hajat iku ilaihi maring Allah watuklanu lan pengandalan ya. Lan tawakal itu mengandalkan Allah ya. Watuklanu lan tawakal kulluhu yus kabehane tawakal ku alaihi ing atase Allah wal iktisamu lan pangreksa pemeliharaan kulluhu yus kabehane itisam fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah wa inda kulli syiddatin lan dalam saben-saben kangelan wa haulil lan kesusahan iku bihi kelawan Allah wahdahu hale ijane Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah. Apa enggak rugi kamu itu loh membuang-buang waktu untuk ngurusi makhluk ya. Yang makhluk itu hanya sedikit kemampuannya dalam memenuhi kebutuhan-kebutuhanmu. Coba dari sekian banyak kebutuhanmu ada berapa persen dari kebutuhanmu yang bisa dipenuhi oleh makhluk? Sedikit sekali yang bisa dipenuhi oleh makhluk. Dan kamu juga tidak tinggal lama bersama mereka, tidak lama.
bakal mati. Nek ora kowe mati sik ya wong liya sing mati dhisik. Ndak lama kamu tinggal bersama mereka. Apa enggak rugi terus kamu ngurusi mereka sambil meninggalkan khidmah kepada Allah, sedangkan segala urusan itu kembalinya kepada Allah, segala kebutuhan itu yang bisa memenuhi adalah Allah. Hanya Allah yang bisa kita andalkan, hanya Allah yang bisa memelihara kita dalam segala keadaan, segala kesulitan. Tidak ada yang lain selain Allah. Fata'ammal mongko angen-angen sira ya miskinu he wong miskin wong sing sakake. Wahai orang yang memelas miskin itu. La'allaka menawa-nawa sira iku tursadu den paringi pituduh sira insyaallah menursake sapa Allah taala wallahu halatu Allah iku waliyul hidayah zat kang wasani pituduh bi fadlihi kelawan kautamaane Allah. Pikirkan ini coba. Wa amman nafsu anapun ta nafsu fasbuka mongko iku nyukupi sira mau ta barang tu syahidu kang nyekseni sira hu ing ma min halatiha saing pira-pira tingkah nafsu warodaati iradatiha lan asore kekarepane nafsu wasu ikhtiyariha lan eleke pilihane nafsu fahya mengutai nafsu kali syahwati ing dalam tingkahe kepengin niku bahimatun kaya ternak nafsu itu kalau sedang kepingin apa-apa itu kelakuannya seperti ternak, hewan ternak. Ternak itu ya gimana ya mogok, ngamuk. Wa fi halil ghadabi lan ing dalam tingkah muring-muring iku sabuun seperti binatang buas. Ketika sedang marah nafsu itu seperti binatang buas. Wa fi halil musibati lan ing dalam tingkah kena musibah kena bencana taroha ningali siraha ing nafsu tiflan ing kaya bocah cilik kaya bocah sogiron kang cilik kalau sedang kena musibah seperti anak kecil geru-geru kosel-kosel wa fi halin nikmati lan dalam tingkai nikmat taroha weruh siraha ing nafsu fir'aunan ing kaya Fir'aun kalau sedang dapat enak seperti Fir'aun menang-menangan medhit wa fi hal ju'ilan ing dalam tingkah ngelih taroha weruh sira ing nafsu majnunan ing gendeng kaya wong kejinan nafsu itu kalau sedang lapar jadi gila wa fi halis syab'i lan dalam tingkah wareg taroha ningali sira ing nafsu muhtalan ing angkuh sombong ya, kalau sedang kenyang dia menjadi sombong. Wa in asba'taha lan lamun gawe wareg sira ing nafsu bator mongko lacut sapa apa nafsu wa marohat lan apa ngelunjak ngerti ngelunjak itu seneng lalu lalu sok penting ngelunjak itu kegembiraan yang melampaui batas sehingga membuat dia merasa lebih dari yang lain. Wa in jawata lan lamun gawe ngelih sira ing nafsu sohat mengko bengok-bengok apa nafsu wa jazaat lan mengeluh lan gresula apa nafsu. Dan kalau kamu bikin lapar nafsu itu dia teriak-teriak dan mengeluh. Bahia mengko ta nafsi ku kama qala barang kang ngendikake sapa alqailu wong kang ngendika kahimarisu in asba'tahu ramahan nasa wa in ja'ana haq nafsu iku kahimarisui kaya khimar kang elek pekertine
In asba'tahu lamun gawe wareg sira ing khimar romaha mongko nyepak apa khimar annasa ing menungso wa in ja'al lamun ngelih apa khimar nahaqa mongko bengok-bengok apa khimar. Nafsu itu seperti khimar, seperti keledai. Kalau kamu kenyangkan keledai itu dia akan menendang-nendang orang, menyepak orang. Kalau kamu bikin lapar dia akan teriak-teriak. Wis tau roh khimar, khimar bengok-bengok paling elek. Suara paling elek iku suarane khimar. Khimar paling nyebeli suaranya. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa ba'du sholihin sebagiane wong saleh haisu qalan sekirane ngendika sapa ba'du sholihin inna min rodaati hadin nafsi setune ku setengah saking asori kelan nafsu wa jahliha lan bodhone nafsu iku bihaisu ida hammat lan sekirane nalikane kepengin napa nafsu bi maksiatin lan ngakoni maksiat awim ba'asat utawa gumregah apa nafsu li syahwatin maring nuruti syahwat fasanaitaha mongko memalingkan sira ha ing nafsu. Terus jangan nafsu menginginkan sesuatu kemudian kamu malingkan, jangan lakukan itu. Ya. Itu memalingkan nafsu biman fasanaitaha nuli memalingkan gawe mengo sira ha ing nafsu. Au tasafa'ta utawa ngalap syafaat sira ilaiha maring nafsu billahi subhanahu kelawan Allah subhanahu wa ta'ala summa bi rasulihi alaihi salam nuli kelawan utusane Allah kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi jami'il anbiya wa bi jami'i anbiya'i lan kelan sakabehane pira-pira nabine Allah bikat wa bi kitabihi lan kelawan kitabe Allah bi jami'is salafis sholihi lan kelawan sakabehane salafus saleh para pendahulu yang soleh min ibadi saking pira-pira kawulane Allah wa ta'ridu lan mentokake lan menghadapkan sira alaiha ing atase nafsu al mauta ing kematian wal qabr ing kuburan wal kiamat lan kiamat wal jannah lan swarga wan nar lan neraka la tukti ora menehake apa nafsu al inqiyada ing manut wala tatruku lan ora ninggal apa nafsu asyahwata ing syahwat. Nafsu itu kalau dia sedang kepingin, sedang terdorong kepada satu syahwat tertentu dan kemudian kamu berusaha memalingkannya supaya dia tidak menginginkan, supaya dia meninggalkan syahwat itu ya. Itu walaupun kamu mohon syafaat Allah, mohon syafaat kanjeng Nabi, semua nabi-nabi pada Quran, kepada semua orang-orang soleh yang pernah ada, nafsu itu loh tidak nurut, tetap tidak nurut, tetap aja begedut nafsu, tidak mau nurut, disuruh berpaling itu tetap tidak mau, walaupun sudah dimintakan syafaat kepada Allah dan yang lain-lain tadi. Ya. Nah sementara itu summa in istakbaltaha nuli lamun ngadepake sira ing nafsu walaupun diingatkan mati, diingatkan kuburan, diingatkan surga neraka, lu tetap aja enggak nurut, tetap enggak mau berpaling dari syahwatnya. Tapi summa in istakbaltaha nuli lamun ngadepake sira ing nafsu biman irghifin kelawan nyegah mangan roti taskun mongko meneng apa nafsu wa tatruk lan ninggal apa nafsu syahwata ing syahwate nafsu. Tapi kalau kamu ancam untuk tidak makan roti, diancam tidak makan, dia itu malah jadi diam lalu nurut. Ya. Kamu tidak mau makan gitu, itu nafsunya jadi diam.
dan meninggalkan syahwatnya. Ya. Ini anehnya nafsu itu. Coba nafsu itu nek lagi kepengen apa-apa, nggo weden-wedeni apa gak wedi. Nafsumu itu kalau sedang menginginkan sesuatu, kamu takut-takuti apa saja enggak. Kamu iming-imingi pahala enggak mau berpaling. Kamu takut-takuti enggak mau berpaling, enggak bisa dipalingkan. Tapi kalau kamu terus puasa malah diam dia. Malah enggak jadi kepengin gitu. Itu nafsu. Yang ngene kuli tak lama supaya ngerti sira. Khissataha ing asore nafsu wa jalhalan bodone nafsu. Begitu itu supaya kamu tahu betapa rendahnya dan bodohnya nafsu. Fa iyyaka mongko wedya sira ayyuhar rajulu wong antag fala ing yen to lali sira nglalekake sira anha saing nafsu. Ya, maka jangan sampai kamu melalaikan nafsu itu. Fa inna mongko sedune nafsu kama qala kaya oleh dawuh sapa khaliquha penciptane nafsu al alimu kang mudane nibiha kelawan nafsu jalla jalaluhu hale maha agung apa jalaluhu keagungane khaliq piye dawuhe khaliq al khaliq yaiku Allah subhanahu wa taala innan nafsala ammaratum bisu sedune nafsu iku la ammaratun yakti iku tukang merintah bisu'i kelawan elek. Allah sendiri telah berfirman bahwa nafsu itu memang suka nyuruh-nyuruh, sukanya nyuruh-nyuruh yang jelek. Fakafa mongko cukup biasa apa iki apane tambihan peringatane liman kedue wong aqala kang mikir sapa man. Walaqad balagona lan yakti teman-teman wis tumekani ing ingsun Imam Ghazali an ba'di shalihin sing sebagiane wong saleh yuqal lahu kang den ngendikaake lalu bareng wong saleh ya sapa Ahmad bin Arqam al-Balakhi. Wong soleh ini ada seorang soleh namanya Ahmad bin Arqam al-Balakhi. Mungkin ini dari daerah yang namanya daerah Balkh. Daerah Balkh itu di sekitar Bukhara situ Balkh. Rahimahullah. Ya. Anhu saking Ahmad bin Arqam annahu apa setuhune Ahmad bin Arqam qala ngendika sapa Ahmad bin Arqam ngendikane nazaatni maksa ya ngoyok ni ing ingsun apa nafsu ingsun bil khuruji kelawan metu ilal ghazwi maring peperangan. Fakultu mongko ngucap ingsun subhanallah maha suci Allah innallah astune Gusti Allah ku yaqulu dawuh sapa Allah innan nafsa la ammaratum bisu wa hadhi utawi ikilah nafsuku iku tak muruni merintah apa hadhi ing ingsun bil khairi lan kebagusan. Layakun ora ana apa haza iki ana nafsu ngongkon kebagusan abadan ing dalam selawase. Tegese iku ora mungkin. Walakinnaha istauhasat wegah lakinnaha tetap balik tetapi nestune nafsu iku istauhasat wegah apa nafsu faturidu mongko ngarepake apa nafsu liqa'an nasi ing nemoni menungso litas taruha
supaya amrih ngaso sapa nafsu apa nafsu ilahi maring nas ya wa tasama'u lan krungu tegese kenal sapa annasu menungso biha kelawan nafsu Faistakbalunaha mau ngadepi sapa nasha ing nafsu bitakzimi kelawan mulyaake wal birri lan ngapii wal ikrami lan ya mulyaake. Fakultu laha mongko ngucap sapa ingsun la marang nafsu la unzilukal umrona la unziluka ora manggonake sapa ingsun la unziluki ngono ya. Nafsu iku biasane dihukumi muannas. La unziluki ora bakal manggonake sapa ingsun al umrona ing keramean wala unziluki lan ora manggonake sapa ingsun ing sira he nafsu ala ma'rifatin ing atase den kenal fa ajabat lah kok mongko nyembadani apa nafsu ya fa asatu mongko ngelekake ingsun gawe elek ingsun azzonna ing penyono biha kelawan nafsu. Jadi Ahmad bin Alqam ini berkata ya, suatu ketika nafsuku kok mendorong-dorong kepengin supaya aku berangkat pergi berperang jihad fisabilillah. Mendorongku untuk berperang jihad fisabilillah. Aku berpikir loh itu Allah berfirman bahwa nafsu itu sukanya nyuruh-nyuruh hal yang jelek. Lah kok ini kok nafsuku kok menyuruh kebaikan ini gimana? Enggak mungkin ini. Ini pasti ada apa-apanya ini. Ngono. Ini mencurigai nafsunya sendiri. Nafsunya ini mengajak untuk berangkat berperang jihad fisabilillah. Ya, dia berpikir curiga malahan Ahmad bin Arqam ini gimana nafsu gini, kok ngajak baik ini ada apa-apanya ini. Ya. Terus kemudian dia berkata, ini pasti kamu nafsu ini cuma kepengin bisa kumpul-kumpul dengan orang banyak, kepengin supaya dikenal orang, supaya menjadi populer, supaya dimuliakan orang dan seterusnya. Pasti begitu. Maka lalu dia tidak mau, ya enggak, aku enggak akan nuruti kamu hai nafsu untuk bergabung di dalam keramaian. Aku tidak akan menuruti keinginanmu untuk dikenal orang. Lah ketika di Ahmad bin Alqam mengatakan itu pada nafsunya sendiri, loh kok nafsunya manut? Oh ya sudah kalau gitu, manut, nafsunya itu manut, enggak akan pergi. Nafsunya kok manut? Nah ketika nafsunya manut itu dia curiga lagi, suudzon lagi ini si Ahmad bin Arqam suudzon kepada nafsunya, suudzon kepada nafsunya, curiga lagi dia. Wa qultu lan ngucap sapa ingsun Allah taala iku asdaqul qailina paling benere wong-wong kang ngendika. Gusti Allah nek ngendika iku paling mesti benere. Ya. Gusti Allah nek ngendika mesti benere iki. Gusti Allah dawuh innan nafsa la ammaratun bisu iki. Nafsu dikokon apik kok manut iki piye? Nafsu kok dikokon apik kok manut, aneh iki. Mesti ana apa-apa iki. Lha terus diuji, fakultu moko ngucap sapa ingsun lah maring nafsu, uqatilul adwa bakal merangi ingsun al adwa ing musuh hasiron hale apa? Apa istilahnya? Hale tanpa tameng.
tanpa nganggo tameng. Dulu itu biasanya orang kalau berperang itu pakai baju zirah, ya, pakai tameng dan sebagainya. Baju zirah tahu? Baju besi itu, baju besi untuk berperang, helm besi untuk sebagai pelindung. Nah, hasiron ini artinya tanpa memakai pakaian pelindung itu hasiron. Hale orang nganggo pelindung itu hasiron. Memerangi musuh tanpa memakai pakaian pelindung. Fatakunina mongko ana sapa sira nafsu iku awwala qatilen kawitane korban terbunuh. Kawitane korban terbunuh. Lah kok fa'ajabat, mongko nyembadani apa nafsu? Bareng nafsune ku mau ameh dipenging manut terus gak aku arep budal perang ora nganggo pelindung. Dadi engko nek maju engko ben aku mati dhisik dhewe. Lu mati dhisik dhewe. Lho ngono kok nafsune manut pisan. Ya wis nek ngono ayo budal. Nafsune manut pisan. Mumet iki sapa jenenge Ahmad bin Arqam. Kok ya nurut nafsu itu. Aku pergi tanpa pakai baju pelindung supaya nanti perang aku mati duluan. Lah kok mau, nafsunya kok mau. Mau itu artinya dia merasakan senang dengan itu. Ya sudah. Ini ide bagus ini. Ya maka dia curiga lagi fasa'atu dzanna biha. Mongko gawe elek ingsun ing penyono biya kelawan nafsu. Nah begitu itu wa'adda dalan milang-milang sapa Ahmad bin Arqam asya'a ing pira-pira perkara mimma bayane saing barang aroda kang ngarepake sapa Ahmad bin Arqam ha ing asya fa ajabat mongko nyembadani apa nafsune Ahmad ila kulli zalika maling sekabehane mengkono-mengkono asya. Jadi gini Ahmad bin Arqam itu dia meneliti diri, merasakan nafsunya. Kok nafsuku kok ini kok ngajak perang ya? Ngajak perang ya. Wah ini paling-paling cuma kepengen kumpul-kumpul sama orang, kepengen dikenal orang aja. Ndak. Lah ketika dia bilang aku enggak akan ketemu orang, enggak akan kumpul orang. Lah kok tetap senang? Nafsunya tetap merasa enak, merasa senang untuk tidak ketemu orang itu. Ya dia curigai lagi, kalau gitu aku mau perang tanpa pakai pelindung biar mati duluan nanti. Loh kok tetap senang nafsunya itu? Nafsunya tetap enak, tetap senang. Itu bolak-balik apa yang disenangi nafsunya itu dilihat. Semuanya itu dilihat semua. Ya. Berbagai macam kebaikan kok nafsunya kok senang semua. Ini apa ini? Ya. Nah, qala mongko ngendika sapa Ahmad bin Arqam fakultu mongko matur sapa ingsun marang pangeran. Ya Rabbi, duh pangeran kula, nabihni mugi paring ngertos panjenengan ing kula laha maring nafsu. Fa inni mongko sedune kula niku mutahimun, curiga laha maring nafsu, musaddiqun tur benerake laka dumateng panjenengan. Ya, banjur Ahmad bin Arqam ndonga, Allah ya Allah niki pripun nafsu kula niki mugi panjenengan tuduhaken niki sakjane wonten napa niki nafsu kula niku. Kula niku curiga kalih nafsu kula yakin dumateng benere dawuh panjenengan. Ya Allah tunjukkanlah kepadaku tentang apa yang terjadi dengan nafsuku ini. Karena aku mencurigai nafsuku dan aku meyakini kebenaran firman-Mu. Nah setelah berdoa seperti itu,
Faku syiftu moko den buka sapa ingsun biha kelawan nafsu. Ya, mendapatkan mukasyafah. Dibuka tabirnya, ya, maka kemudian seolah-olah Ahmad bin Arqam ini melihat ka'annaha kaya-kaya sedune nafsu iku takulu ngucap sapa nafsu. Ya Ahmadu Ahmad anta utawi sira iku taktuluni mateni sira ing ingsun kula yaumin ing dalem saben-saben dina biman ika kelawan nyegah ira iya ing ingsun min sahawatin saing pira-pira kepinginan marroten kelawan pirang-pirang ambalan wa bimukhalafati kelawan sulaya ira ya walayas urulan ora ngerti bihi kelawan olehmu mateni ingsun ya sapa ahadun wong suwiji fa ing qatal mengko lamun perang sira berangkat perang sira ya kutiltu mongko den pateni ingsun kotlatan kelawan patenan wahidatan kang siji Fana jautu mengko slamet ingsun mingka sanging sira. Wa tasama ulan padha krungu sapa annasu menungso fayaquluna mengko padha ngucap sapa menungso istashhada usmati syahid sapa Ahmadu Ahmad. Wa kudulan ana kuli tetep kedue ingsun sarafun apa kamulyan wa dzikrun lan sebutan. Jadi kemudian dibuka tabir Ahmad bin Arqam mendapatkan mukasyafah dan dia seolah-olah seperti mendengar nafsunya berkata, nafsunya berbicara kepadanya. Apa kata nafsunya itu? Wahai Ahmad, kamu itu selama ini kamu membunuhku berkali-kali. Selama ini kamu membunuhku berkali-kali dengan cara mencegahku dari mendapatkan keinginan-keinginan. Kamu membunuhku berkali-kali dengan cara menentangku dalam berbagai hal. Nah, kalau kamu pergi berperang lalu mati, itu berarti aku cuma mati sekali sudah selesai. Nah, aku selamat dari penyiksaanmu atas diriku, dari nafsunya. Karena nafsunya itu seumur hidup merasa diseksa oleh Ahmad ini karena selalu dihalang-halangi keinginannya dan ditentang. Aku selamat darimu, malah nanti orang akan aku jadi populer, dikenang orang sebagai orang yang mati syahid, dimuliakan namaku. Nafsunya itu seperti itu. Ya Allah. Kala ngendika sapa Ahmad bin Arqam, faqa'attu mongko lungguh sapa ingsun walam akhruj lan ora metu sapa ingsun ilal ghazwi maring peperangan bidzalkal ami ing dalem mengkono-mengkono taun. Kemudian Ahmad memutuskan sudah aku diam aja, enggak pergi, enggak berangkat perang dalam tahun itu. Ini nafsu, masyaallah. Masyaallah, nafsu. Ini buat kalian, ini santri-santri ini penting diingat. Itu anakku 2 orang kutitipkan di Kajen dan kuikutkan madrasah matolek di Kajen itu pada waktu daftar disuruh membaca pernyataan. Saya nama Muhammad Nihrir Yahya Fattah, Ahmad Fatnak Yahya Fattah. Dengan ini menyatakan bahwa saya belajar di madrasah Matolul Falah ini dengan niat semata-mata untuk mendapatkan ridho Allah. Ono pernyataan ngono. Ono pernyataan. Aku terus takok,
Tanya sama Kiai Muat. Niki kok matolek ini. Hebat sekali ini ada pernyataan begini untuk santri yang daftar. Kata Kiai Muat itu yang nyuruh Mbah Sahal dulu. Mbah Sahal yang nyuruh. Dasarnya dari kitabnya Imam Ghazali juga Bidayatul Hidayah itu. Dikatakan bahwa kalau ada orang mencari ilmu dengan tujuan selain mendapatkan ridho Allah, itu haram. Dosa. Golek ilmu kok tujuane selain apa wae? Tujuanmu apa wae? Selain ridho Allah. Dosa. Ngajimu dosa. Ngajimu dosa. Kepengin ngomong kowe golek ilmu supaya sampean iso dadi kiai gede untuk salaman templek akeh misale ngono. Dosa ngajimu dosa. Ngaji supaya golek ilmu supaya dapat ijazah lalu bisa dapat kerjaan, dosa. Golek ilmu supaya ketemu jodoh misalnya empatan dosa. Pokoknya semua tujuan selain ridho Allah itu dosa. Nah di pihak lain kalau ada guru tahu bahwa muridnya itu belajar dengan tujuan selain ridha Allah, kok masih mau ngajar, gurunya dosa. Itu karo. Gurunya juga dosa. Makanya Mbah Sahal itu nyuruh bikin pernyataan itu untuk melepaskan tanggungan guru-gurunya. Sudah bikin pernyataan, guru-gurunya enggak ada tanggungan lagi. Atas niatnya murid ini, karena ini godaan yang memang akan datang kepadamu bolak-balik dalam berbagai macam, apalagi kalau Gus, nek kowe anake kiai Gus, wah aku nek ora iso ngaji isin, wah iki dosa ngajine tak kandhani. Ya. Jadi thalabul ilmi itu tidak boleh punya tujuan lain selain ridha Allah. Masya Allah. Masya Allah. Makanya kemudian apalagi jihad fisabilillah. Jihad fisabilillah kok sampai tujuannya itu selain ridha Allah ya buyar udah. Buyar. Makanya ndak mau pergi berperang. Fadur mongko nyawang sira ila khida'in nafsi maring pira-pira tipu dayane nafsu. Wa gururiha lan lamise nafsu. Turai pamer apa nafsu annasa ing menungso ba'dal mauti dalam sause mati bi amalen kelawan ngamal lab yakun kang ora ana apa ngamal iku ba'du ing dalam sause mati. Bahkan ya Allah, bisa nafsu itu, wah aku nanti kalau mati, kalau aku melakukan jasa yang besar, nanti kalau aku mati akan meninggalkan nama. Orang akan mengenangku sebagai pahlawan. Riya, wis mati kok bisa riya itu. Gedengin nafsu itu loh. Padahal kalau sudah mati itu mau apa? Kok masih pengen riya sesudah mati itu loh. Kan gendeng nafsu. Seperti itu bahayanya nafsu, masya Allah. Walaqad shadaqa lan yakti teman-teman bener sapa alqailu wong kang ngendika wa ahsana lan bagusake sapa qail fi main dalam barang kala kang ngendika sapa qail. Tawaqqa nafsaka la ta'man ghawa ilaha fan nafsu akhbathu min sab'ina syaitana. Ya Allah.
Tawakko ngrekso sira nafsaka ing nafsu ira. La ta'man aja rumangsa aman sira wa ilaha ing pira-pira gawe rusake nafsu. Fan nafsu mongko ta nafsu iku akhbathu luweh elek min sabina setan tinimbang 70 apane setanan setane. Jagalah nafsu itu. Jangan kamu merasa aman dari kelakuan nafsumu yang akan membawa kerusakan bagimu dengan berbagai cara. Karena nafsu itu lebih jelek dari 70 setan. Mulane kan pergaweane setan ku gampang mergo nafsu iku. Fatanabah mongko elinga sira rahimaka muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah lihadil khadda'ati maring ikilah tukang nipu al ammarati kang tukang ngongkon tu bisu kelawan elek watin lan netepono sira netepake sira alam mukhalafatiha ing atase nulayani nafsu qalbaka ing ati ira bikulli halin kelawan saben-saben tingkah. Tasib mongko bener sira wa taslam lan slamet sira insyaallah ngersakake sapa Allah taala ya, maka ingatlah engkau semoga Allah merahmatimu ya, waspadalah engkau kepada nafsu yang tukang tipu dan tukang menyuruh kepada kejelekan ini. Dan tetapkanlah hatimu untuk menentang nafsumu dalam keadaan apapun, maka kamu akan kamu akan ada pada keadaan benar, kamu memilih apa yang benar dan kamu akan selamat. Jadi caranya itu urusan dengan pokoknya kalau nafsu kok merasa enak, merasa senang, jangan turuti. Kalau tidur kok kayaknya enak tidur, jangan tidur. Kayaknya kok jalan-jalan kok enak, jangan keluar. Pokoknya apa yang nafsunya merasa ingin, merasa enak, jangan turuti. Itu insya Allah akan selamat. Summa alaika nuli wajib ngentasi sira bil jamiha kelawan ngendhalin nafsu bil jami takwa kelawan kendhalinge takwa. La khilata ora ana reka daya iku maujud lah maring nafsu siwahu sakliyane takwa. Kendalikan dengan takwa karena enggak ada cara lain untuk mengendalikan nafsu selain dengan takwa. Wa alam lan ngerti sira annaha huna ing sedune iku tetep ing dalam kono aslan asilan pokok kang kukuh wa utahe asal pokok iku annal ibadata sedune ibadah iku satroni ana rong belahan. Ibadah itu ada 2 belahan ibadah. Tahuilah bahwa ada 2 belahan ibadah. Ibadah itu terdiri dari 2 belahan. Yaitu apa? Satrul iktisabi. Yang pertama belahan ngupoyo, belahan iktisab. Iktisab itu ngupoyo, bertindak, melakukan. Itu iktisab. Wasatrul istinabi lan belahan nginggati, menghindari. Ya namanya ibadah itu ada 2 sisi. Ibadah itu punya 2 sisi. Ada sisi bertindak dan sisi menghindari. Kalau menghindari artinya ya tidak melakukan. Sisi melakukan dan sisi tidak melakukan. Itu ibadah itu. Ya. Nafal iktisabu mongko utawi iktisab. Ya. Iku fi'lut ta'ati nglakoni ta'at ngibadah ta'at wal istinabu tawi istinab inggati iku al imtina'u kecegah anil ma'asi saking pira-pira
maksiat wa sayyiati lan pira-pira perkara kang elek. Ya, wa huwa istinab iku at-taqwa taqwa. Belahan iktisab itu artinya ya tindakan melakukan ibadah taat, sholat, wiridan, sedekah, itu iktisab. Nah kalau istinab itu yang menghindarkan diri dari perbuatan maksiat dan perbuatan yang jelek. Nah maka istinab ini yang disebut takwa. Takwa itu adalah sisi istinab dari ibadah. Ya, wa anna syatral istinabi lan sedune sisi istinab ala kulli halin ing dalem sekabehane tingkah iku aslamu luweh slamet wa aslahu lan luweh patut wa afdhal lan luweh utama wa asrafu lan luweh mulya lil abdi kedue kawula min syatril iktisabi tinimbang sisi iktisab. Ya, ketahuilah bahwa sisi istinab itu dalam keadaan apapun lebih selamat, lebih baik, lebih mulia bagi seorang hamba daripada sisi iktisab. Ya. Walidali kalan karena mengkono mazkur bahwa istinab lebih utama daripada iktisab, yastagilu ketungkul sopo al-mubtadi'una para pemula min ahli ibadah disayang ahli ibadah alladzina hum yaiku wong-wong hum kang utai alladzina iku fi awali darusatin ing dalem kawitane tingkatan minal istihadi sayang perjuangan ibadah ketungkul bisa iktisabi kelawan sisi iktisab. Ya, maka biasanya para pemula di dalam ibadah itu yang tingkatannya masih tingkat awal itu mereka biasanya menyibukkan diri dengan iktisab, dengan sisi iktisab ini. Kullu himmatihi mutais kabehane cita-citane muqtadiun iku ayasumu yen to padha poso sapa muqtadiun naharahum ing rinane muqtadiun wa yaqumu lan padha salat sapa mutadiun lailahum ing dalem wengine mutadiun ya wa nahwu dzalika lan padane mengkono-mengkono poso lan salat ya. Cita-cita dari para pemula dalam ibadah itu adalah pokoknya setiap siang hari puasa, malam hari salat itu cita-citanya dan hal-hal semacam itu ya sedekah dan lain sebagainya. Nah sementara itu wastahilu hale ketungkul sapa al muntahuna wong-wong kang pol orang-orang yang sudah tingkat tinggi ya, ul basairi yaiku wong kang anduweni kewaspadaan ahli ibadah disayang ahli ibadah bisa istinabi kelawan sisi istinab. Adapun ahli ibadah yang tingkatnya sudah pol, sudah mentok, artinya sudah tingkat tertinggi, itu mereka menyibukkan diri dengan sisi istinab, bukan iktisab tapi istinab yang dipentingkan. Ya. Itu ibadah itu kalau masih iktisab ya berarti kelas rendah. Kalau sudah kelas tinggi istinab yang penting, yang dipentingkan. Innama himmatu man pestine utawi cita-citane muntahun iku ayah fadu yen to ngreksa sapa muntahun kulubahum ing atine pira-pira atine muntahun almaili saking condong ila ghairillahi taala maring saliyane Allah taala wa butunahum lan ngreksa atine wetenge pira-pira wetenge muntahin anil fudul saking pira-pira luwihan wa alsinatahum lan ngreksa pira-pira lisane muntahin anil lahwi saing omong kosong wa ayunahum lan mripate muntahin anil nazri saing nyawang ilama maring barang layak nihim kang ora manfaati apa maing muntahin anil nazari saking penyawang ya nah ya
Cita-cita dari orang ahli ibadah yang sudah tingkat tinggi itu adalah menjaga hatinya supaya tidak condong kepada selain Allah, menjaga perutnya supaya tidak kemasukan lebihan, ya, hal yang lebih dari apa yang dia butuhkan, menjaga lisannya dari omong kosong, dari ucapan yang tidak berguna, yang tidak berarti, menjaga matanya dari melihat hal yang tidak bermanfaat bagi dirinya. Walihadal makna lan krana ikilah makna qala ngendika sapa al-abidus tsani ahli ibadah kang kedua minal ibadi saing pira-pira minal ubadi ya, ubad ora ibad minal ubadi saing pira-pira ahli ibadah wa kan lan ana sapa ubad iku sab'atun 7 li Yunus maring Nabi Yunus. Jadi ada riwayat Nabi Yunus ini bertemu dan belajar kepada 7 orang ahli ibadah. Ada 7 orang ahli ibadah yang menghabiskan waktunya, menghabiskan hidupnya untuk beribadah, dan Nabi Yunus bertemu berguru kepada mereka. Ya. Dan ini ada ceritanya, ini kisah yang panjang. Masing-masing ahli ibadah mengajarkan satu pengetahuan kepada Nabi Yunus. Nah, ada ahli ibadah yang kedua di antara 7 orang ahli ibadah itu berkata kepada Nabi Yunus, piye ngendikane, ya Yunus wa Yunus inna minan nasis tuniku setengah sayang menungso man wong hubbiba kang den gawe demen ilahi maring eman apa as-sholawatu pira-pira utawa man hubbiba kang den gawe demen sapa ilaihim ya maring man as-sholawati ing pira-pira salat fala yusiruna mongko ora milih sapa man alaiha ing atase salat saean ing suci-wiji wa hiya halate salat iku amudul ibadati cagake ngibadah bisabati lan tetep lillahi krana Allah wasidqi lan temen bener wa tadarrui lan DPDP wal ibtihal lan ya DPDP. Wa Yunus, di antara manusia itu ada orang-orang yang menyukai sholat dan dia tidak mau melakukan yang lain selain sholat, tidak mau memilih yang lain selain sholat. Dia bersungguh-sungguh di dalam sholat ya, dan mendekatkan diri kepada Allah, karena sholat itu adalah tonggaknya ibadah, adalah apa jenenge cagak ibadah, cagak tiangnya ibadah. Nah, sholat itu adalah tiangnya ibadah. Wa minhum lan iku setengah saing nas man wong hubbiba kang den gawe demen sapa ilahi maring man asoma ing poso. Fala yusiruna mongko ora milih sapa man alaihi ing atase poso saean ing suci-wiji. Wa minhum lan setengah saking nas man wong hubbiba kang den gawe demen sapa ilahi maring man as-shadaqata ing sedekah. Fala yusiruna mongko ora milih sapa man alaiha ing atase sedekah saean ing suci-wiji. Ada orang yang dijadikan kesukaannya itu puasa dan dia tidak memilih selain puasa. Pokoknya puasa aja yang dia lakukan. Ya. Ada juga orang yang dijadikan senang kepada sedekah dan dia tidak memilih selain sedekah, mengkhususkan pada sedekah saja. Ya. Ya Yunusu, he Yunus, wa ana haluta ingsun iku mufassirun wong kang nerangake laka maring sira hadil hisala ing ikilah pira-pira tingkah. Faj'al mongko ndadekake sira he Yunus tula salatika ing apa lawase suwene salat ira
as-sabra ing sabar al ba'sai ing atase piloro ya wa taslimi lan pasrah li amrillahi ya maring perintah Allah azza wa jalla ya wa ja'al lan dadekno sira soma ka ing poso ira asumta ing meneng angkul lisuin saking saben-saben guneman elek wa ja'al lan dadekake sira sedekah ing sedekah ira kufal adza ing nolak piloro fa innaka mukostune sira iku la tatasaddaqu ora sedekah sira bisa kelawan siji-wiji afdhala kang luwih utama minhu tinimbang kaful adza tinimbang nolak piloro wala tasumu lan ora poso sira bisa kelawan siji-wiji azka kang luwih resik minhu tinimbang kaful adza. Ali Bata ini berkata, mari aku terangkan kepadamu keadaan orang-orang yang beribadah ini. Ya. Jadi nasihatnya Ali Bata ini, jadikanlah wahai Yunus solatmu itu, jadikanlah solatmu itu adalah kesabaranmu. Jadi sabar di dalam menerima hal yang tidak enak, segala hal yang tidak enak, dan sabar di dalam berserah diri kepada perintah Allah. Itu dijadikan solatnya. Solatnya itu apa? Solatnya itu bukan hanya solat yang didahului dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam itu saja. Tapi harus di dalamnya itu ada sabar untuk menerima segala hal yang tidak enak dan pasrah kepada perintah Allah. Jadikanlah puasamu itu diam dari omongan yang jelek. Puasa tidak sekedar menahan lapar dan haus, tapi diam. Puasa mulut. Diam dari ucapan yang jelek, mulutnya yang puasa, dan jadikan menghindarkan bahaya atau menghindarkan sesuatu yang bisa menyakiti orang itu sebagai sedekahmu. Jadi kalau kamu menghindarkan orang dari hal yang menyakitkan, itu sama dengan kamu sedekah. Ya seperti contohnya misalnya kamu kalau ada di jalan, ada sesuatu yang bisa mengganggu orang, kamu singkirkan. Itu namanya kaful adza. Ya. Menyingkirkan batu dari jalan supaya tidak mencelakakan orang, itu kaful adza, itu sedekah. Jadikan itu sedekahmu. Karena tidak ada sedekah yang lebih utama dari itu, dan tidak ada puasa yang lebih bersih daripada kaful adza itu. Nah, kalau kita perhatikan di sini, ini semuanya ini dimensi istinab semua, sabar, istinab. Ya, menahan omongan istinab, menghindarkan adza, menghindarkan celaka, itu semuanya dimensi istinab, ya. Sisi istinab dari ibadah. Faida alimta mongko nalikane ngerti sira anna janibal istinabi ing setuhune arah istinabiku aula luwih utama birriayati kelawan pangreksa wal istihati lan perjuangan fihi ing dalam janibul istinab fa in hasala lah ngene faidan ngono ae faidan mongko ing dalem nalika iku alimta nuli ing dalem nalika iku alimta ngerti sira anna janibal istinabi ing sedune sisi istinab iku aulalu utama biriayati lan reksa wal istihadi lan perjuangan bihi ing dalem janibul istinab. Nah fa in hasala mongko lamun hasil laka kedue sira apa asyarat al asatroni, dua dimensi, dua sisi mau
jami'an halis kabehane yaiku iktisab wal istinab lan istinab faqad istakmala mongko teman-teman sampurno apa amruka urusan ira wa hasolalan hasil apa muraduka kekarepan ira waqad salimta lan teman-teman selamat sira pada satu sisi wa ghanimta lan meraih keuntungan sira meraih hasil sira ghanimta itu artinya jarah itu yang meraih hasil meraih keuntungan. Kalau kamu bisa memenuhi dua-duanya, dua dimensi ini, bisa memenuhi iktisab dan istinab sekaligus, nah itu bagus. Itu berarti kamu mencapai tujuanmu. Kamu selamat satu sisi, pada saat yang sama kamu juga berhasil memperoleh keuntungan. Ya, sempurnalah capaianmu. Kalau kamu bisa mendapatkan kedua-duanya. Ya. Nah, wa illam tablu lan lamun ora tumeka sira illa ila ahadima kejaba maring salah sijine dua dimensi, salah sijine iktisab lan istinab fal yakun mongko supaya ana apa zalika mengkono-mengkono capaian iku janibal istinabi arai istinab fataslam mongko slamet sira ilam tagnam lamun ora oleh untung sira wa illa khosirta mongko rugi sira asatraini ing sisi loro jami'an halis kabehane. Kalau kamu tidak bisa mencapai dua-duanya iktisab dan istinab sekaligus, kamu hanya bisa melakukan salah satunya, lakukan yang istinab. Jangan yang iktisab, yang istinab aja lakukan. Supaya apa? Paling tidak kamu selamat. Walaupun kamu tidak bisa mengeruk keuntungan, tidak bisa meraih hasil ini atau itu, tapi kamu selamat. Paling tidak kamu selamat. Kalau tidak begitu, kamu bisa celaka dua-duanya. Kalau kamu melakukan iktisab tanpa istinab, itu bahaya. Kamu bisa gagal, iktisabmu bisa gagal dan kamu rugi dua-duanya. Ya. Jadi kalau tidak bisa kalau bisa dua-duanya, iktisab dan istinab. Kalau tidak bisa dua-duanya, terpaksa harus salah satu, pilih istinab, jangan iktisab. Kalau kamu pilih istinab, paling tidak kamu selamat. Kalau kamu pilih iktisab, ini bahaya. Kalau karena iktisab tanpa istinab itu bisa rusak. Jadi kamu rugi dua-duanya, tidak mencapai dua-duanya sama sekali. Ya. Wa ma yanfa'uka lan ora manfaati ing sira apa qiyamul lailin salat wengi wa ta'ibuhu lan payahe salat wengi summa tuhbituhu nuli ngelebur sirahu ing salat wengi bi iradatin wahidatin kelan kekarepan kang siji ya. Karena bisa kamu tidak mendapatkan manfaat dari sholat malam walaupun sudah capek-capek karena pahala sholat malam itu rusak, hilang, lebur gara-gara kamu punya satu keinginan tertentu yang bisa merusaknya. Ya. Wa mayugnika lan ora nyugihake ing sira apa siyamun naharin poso wayah rina ya. Tawilin kang suwe summa tufsiduhu nuli ngrusak sirahu ing poso bi kalimatin wahidin kelawan kalimat siji. Tidak ada guna juga kamu puasa siang hari lapar haus dalam waktu yang lama tapi rusak gara-gara satu omongan saja. Omongan yang jelek, omong bohong atau yang lain. Ghibah rusak. Walaqad ruwina lan yakti teman-teman wus den critani saka ingsun Imam Ghazali an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu yakusuna Ibnu Abbas uqila den takokake lahu maring Ibnu Abbas
Yaiku apa pitakon ma taqulu fi rajulaini. Ma ing napa taqulu berpendapat panjenengan fi rajulaini ing dalem tiyang kalih ahaduma kang utahe salah sijine rajulan niku kathirul khairi kathah kesaenanipun tapi nggih kathirus syarri kathah awonipun. Wal akharu utawi kang sanes tiyang kang tunggale melih niku qalilul khairi sekedhik kesaenanipun tapi nggih qalilus syarri sekedhik elekipun. Orang bertanya kepada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, menurut panjenengan mana yang lebih baik ini? Ada satu orang yang melakukan banyak kebaikan tapi juga melakukan banyak kejelekan. Nah, satunya lagi, ada orang yang melakukan kebaikan cuma sedikit tapi dia juga melakukan kejelekannya juga cuma sedikit. Ya. Melakukan kebaikan, salate gentur, apa jenenge, posone, poso terus, wiridane ning dinding nyekel tasbih. Ya. Tapi korupsi pirang-pirang miliar yo. Ya. Yo gendaan sembarang kalir gak karu-karuan iki. Karo wong sing ya ndak pernah apa-apa. Dia salat yo arang-arang. Salate dangtek tapi yo ora arang-arang ngapusi wong trimo bakul cilok kae dadi arep ngapusi wong yo kesempatane ora ono. Jadi kebaikannya sedikit, kejelekannya mana yang lebih baik antara dua orang ini? Melakukan banyak kebaikan tapi pada saat yang sama juga melakukan banyak kejelekan. Yang satunya melakukan sedikit kebaikan tapi juga melakukan hanya sedikit kejelekan. Mana yang lebih baik dari dua-duanya? Apa jawaban Sayyidina Abdullah bin Abbas? Jawabnya la a'dilu bisalamati syai'an. La a'dilu ora madhaake sapa ingsun bisalamati kelawan keselamatan syai'an ing suwiji-wiji. Jadi artinya apa? Dua orang itu sama-sama tidak bisa dibilang selamat. Dua macam orang ini itu sama-sama tidak bisa dibilang selamat. Kenapa? Karena ukurannya adalah lagi-lagi iktisab, melakukan kebaikan, melakukan kejelekan. Iktisab. Ya. Selama ukurannya iktisab itu tidak bisa dibilang, tidak bisa dijamin selamat. Selama ukurannya adalah iktisab, tidak bisa dijamin selamat. Yang bisa membawa keselamatan itu sisi ijtinab dari ibadah itu. Na'am wa misalu ma qulnahu wallahu a'lam.